agus na faclan a th' againn anns a' Bhìoball anns an fhacal a leugh sinn. Tha sneachd Ieremiah, 11 caibideil thairis air an fhichead, agus 14 earrann. Jeremiah chapter 31, verse 14. Agus sàsaichidh mi anam nan sagart le nithean glan, agus bidh mo shluagh air an sàsachadh le mo mhaitheas, air an Tighearna. Sònraichte beagan air na faclan, bidh mo shluagh air an sàsachadh le mo mhaitheas, air an Tighearna. Is e, tha ann an toiseach na caibideil a th' ann an seo, dealbh air tilleadh nan Iùdhach à Babilon. Fhuair an sluagh a dh'fhàgadh leis a' chlaidheamh coimhead anns an fhàsach eadhon Israel nuair a chaidh mise a thoirt fois dha. O chèin dh'fhoillsicheadh Iehòbhah dhòmhsa, ag ràdh, Seo, le gràdh sìorraidh ghràdhaich mi thu, uime sin tharraing mi thu le coibhneas gràdhach. Seo an Tighearna a bha a' labhairt ri Ieremiah. An Tighearna a ghràdhaich e le gràdh sìorraidh. Agus a thuirt, mar a th' againn anns an naoidheamh earrann, gur e athair do Israel, tha e dol a chruinneachadh a thèid sgarte bhon tìr mu thuath agus bho chrìochan nan tallachdan, agus sin a chum ri gan suidheachadh a-rithist nan tìr fhèin. Agus bidh seo dhaibhsan na adhbhar aoibhneis mhòir agus na àm mòr-thoireachd. Agus tha e uile bho ghràs. A chionn gu bheil e fìor nach ann bho neart sam bith a tha annta fhèin a tha an t-atharrachadh a th' ann an seo air am beatha a' dol a thighinn, ach do bhrìgh gun robh beannachd an Tighearna a' dol a-riamh ann. Sin an t-adhbhar gum bi iad air an toirt air ais agus air am beannachadh gu mòr. Tha esan, an Tighearna, nam beannachadh nam peacaidhean. Dè th' anns an eaglais a dh'fhoillsicheadh do Ieremiah? Eaglais a tha a' dèanamh aoibhneis, a tha a' dèanamh ùrnaigh. Eaglais a tha a' fàs. Oir mar seo deir an Tighearna, dèanaibh iolach ann an Iàcob le aoibhneas, agus dèanaibh luathghair am measg rogha nan cinneach. Cuiribh an cèill, molaibh agus abraibh, O Thighearna, saor do shluagh, iarmad Israel. Feuch, bheir mi iad on tìr mu thuath, agus tionailidh mi iad o chrìochan na talmhainn, an dall agus am bacach maille riutha, a' bhean thorrach mar aon agus ise a' faighinn saothair, an cuideachd mhòr, pillidh iad. Thig iad le guth, agus le caomhalachd nì mise an treòradh. Thig an dall, thig am bacach, agus 's e a th' ann an sin dealbh air a bheil sinn eòlach, air aon tè a dh'ionnsaigh an t-soisgeil. Nise, 's ann dall agus bacach a tha daoine cho fad 's a tha iad air falbh bho shochairean an t-soisgeil. Cho fad 's a tha iad nan coigrich do bheannachdan an t-soisgeil. 'S ann dall agus bacach a tha iad. Tha iad a' cur feum air radharc spioradail agus tha iad a' cur feum air leigheas agus neart a bhith air a thoirt dhaibh, chum nach ann bacach a bhios iad. Seo ma-thà dealbh air peacaidh a' tighinn don choisreagan. Ma tha dall agus bacach, ciamar a tha iad a' dol a thighinn? Uill, tha an Tighearna fhèin cuimhneachadh orra. Tha esan a' toirt orra tighinn. Tha esan gan treòrachadh. Agus mar a tha e air a chur far comhair an seo, tha e gan toirt gu na sruthan uisge. Thig iad le guth, le caomhalachd, nì mise an treòrachadh, treòraichidh mi iad ri taobh nan sruthan uisge. Nan sruthan uisge. Iad sin uisgeachan na slàinte. Ach uisge air a thoirt far comhair anns an fhacal, mar nì a tha prìseil dhan ithe, dhaibhsan a tha tart agus gan togail a-nis aithne gun robh iad tart. Bha fios aca, bha tart air neach. Thigeadh e an-diugh agus òladh e. Ò, a chàirdean, nach fhada gum faicimid a-rithist an latha anns am bi peacaich ag aideachadh le guth gu bheil iad tart. Gu bheil tàmh orra nach urrainn nì no neach air bith a chur air falbh ach an soisgeul fhèin. Àm anns am bi daoine ag aideachadh feumaidh iad agus gum bi iad a' tighinn gu na sruthan uisge an seo, gum bi an anam mar gàrradh uisgichte. Bidh an anam, leis na leughadh anns an dara ceann deug, bidh an anam mar ghàrradh uisgichte agus cha dìonaidh e air aon chor bròn is smòl. Bidh an tì ma-thà a chaidh àrachadh anns a' bhriseadh a bh' ann an seo, a rinneadh orra, bidh an tì air leaghadh, agus bidh bailtean mòra agus ionadan dùthcha làn gàirdeachais, agus sàsaichidh mi anam nan sagart le nithean blasta. Bidh aig ministear agus acasan dam bheil iad a' frithealadh le chèile sàsachadh agus toileachadh pailt anns na tha Dia a' toirt dhaibh. Uill, 's e a bh' ann an seo sealladh aoibhneach dha-rìribh do Ieremiah. Bha esan a chunnaic a leithid a dh'aingealachd. Esan a rinn tàisneachd gu tric mu iomadh call mòr. A-nis a' faicinn àm soilleir agus òigheach ri teachd agus ag ràdh, le stiùireadh an Tighearna, bidh mo shluagh air an sàsachadh le mo mhaitheas, deir an Tighearna. Ach dè bh' ann an ath-aiseag Israel, ann am pilleadh Israel air ais an dèidh a' chùlachaidh? Dè bh' ann ach fallas dhen an fhìor nì? Sin beannachdan an t-soisgeil. Is e aon de thoraidhean mòr agus glòrmhor teachd an Àrd-Ri soirbheachd. Bidh mo shluagh air an sàsachadh le mo mhaitheas, deir an Tighearna. Uair a ghabh ma-thà aig Passover. nàdarrach a' ciallachadh an Iùdhach an toiseach. Ach tha e a' ciallachadh gu sònraichte creideamh. Sin agaibh mar a tha an t-abstol ga chur anns an litir a chum nan Ròmanach, mu thimcheall an Iùdhach agus creideamh agus an dàimh a bha eadar Iùdhaich agus creideamh. Oir tha e ag ràdh, chan Iùdhach esan a tha mar sin on leth a-muigh, agus chan e sin an timcheall-ghearradh a tha gu follaiseach san fheòil, ach is Iùdhach esan a tha mar sin san taobh a-staigh, agus is e sin an timcheall-ghearradh a tha sa chridhe agus san spiorad, chan ann san litir aig a bheil a chliù, chan ann o dhaoine, ach o Dhia. Agus cò b' urrainn bhith a' labhairt air an nì a tha mar sin na b' fheàrr na cho math ri Pòl fhèin. Esan a bha a' dèanamh beat a' bhàis às na sochairean a bh' aige fhèin mar Iùdhach, beagan bho òige. Gun a chur ris gur e fìor Iùdhach, fìor chreideamh esan a bha ann an Crìosd agus nach robh idir a' cur a dhòchais ann an idir na beatha a th' ann seo, idir air a bhuineadh e fhèin. 'S e ma-thà mu luach gu sònraichte creideimh. Mu luach. Agus 's e seo muinntir nach robh nan sluagh. Muinntir a bha aon uair nan coigrich gràdh, gun eòlas aca fhèin. Cha robh iad idir ann an teaghlach Dhè. Cha robh iad nan cloinn-gràdh. Cha robh iad nam mic agus nan nigheanan do Dhia. Rud a tha fìor mun timcheall an-diugh. Ach tha iad an-diugh nan sluagh agus canaidh e fhèin, mu luach. 'S e seo mu luach. 'S e seo ma-thà, a chàirdean, sluagh a rinneadh nan sluagh Dhè, tro uchd-mheasgachadh agus tro ghràs, agus chan ann idir tro bhreith nàdarrach. Chan eil duine an teaghlach Dhè gu nàdarrach. Tha seagh ann gun teagamh anns a bheil gràdh aig Dia don a h-uile a chruthaich e. Ach 's e seo iadsan a tha ann, a chreid ann am Mac a ghràdh. Canaidh e sin, mun timcheall, is sibhse mu luach. Cha do rinneadh iad ma-thà nan sluagh tro bhreith nàdarrach, no tro shinnsearachd. Is e a th' ann an seo ceangal spioradail. Agus coltach ri Israel, bha iad seo aon àm fad fuar, bha iad nan luchd-almais, nan pàpair, bha iad nan dìomhair. Ach thugadh air ais iad. Dh'ath-nuadhaicheadh iad. Rinneadh obair nam beatha. Rinn an Spiorad gnothach riutha. Thug e sealladh dhaibh orra fhèin mar a bha iad. 'S iadsan a bha làn bhiadh, bha an suidheachadh. Gus an tàinig an t-àm a bha sin ann, nochd an Spiorad dhaibh gum bu truagh dhaibh, gur ann mar sin a bhiodh an truagh a dh'fheumadh iad faireachdainn creideamh gu Ìosa Crìosd. Bha iad air an ath-nuadhachadh. Agus tha Dia gan aithneachadh. Tha sin soilleir, tha e ag ràdh mu luach, tha e gan aideachadh mar leis fhèin. Mu luach, cuspairean mo ghràdh a thugadh dhomh. Cuspairean mo ghràdh, mu luach, don tugadh mo ghràdh, mu luach, anns an t-seagh as àirde, mu luach. Ò, tha dealachadh eadar iad seo agus an saoghal. Bha fear-saoraidh a' labhairt orra mar an dream a thug thu dhomh, agus is aithne dhaibh e. Tha gràdh aca dha, agus tha iad ùrnaigh dha, agus bidh iad a' gearan air an ùmhlachd a tha iad a' toirt dha. Chan eil iad idir cho ùrnaigh dha 's bu chòir dhaibh a bhith, bu mhath leotha fhèin a bhith ùrnaigh dha anns a h-uile sìon. Tha iad a' cuimhneachadh gun thuirt Crìosd, is sibhse mo chàirdean, ma nì sibh gach nì a tha mi a' gabhail dhuibh, ach is aithne dhaibh e. Agus tha gràdh aca dha, tha iad a' toirt ùmhlachd dha. Agus chan eil seo idir fìor, mun cuimhnicheas-san nach eil idir air an ath-nuadhachadh. Agus air an latha dheireannach, aidichidh Dia gur leis iad, gur e seo bidh iad uile air Tighearna nan sluagh anns an latha sin, anns an dèanadh suathadh o shèithean. Nach mòr an t-sochair a th' ann an seo dha. Mòr Dhè, gun tàinig esan cho luath riutha an-diugh. A bheil sinn uile riutha? A bheil sinn nam measg? Chan e ceist idir an uair sin togail a-mach, uair sin uile togail a-mach. Adhbhar taingealachd againn a-nis. Ach nach bochd a-riamh e, mar uair sin togail a-mach, ma chaidh an Tighearna bhon, ma chuala sinn fada beag, no mhaitheas, no mhaiseach Dhia, nach eil sinn idir fhathast na uair. Uabhasach faodaidh sinn bàsachadh a-mach gun a bhith idir riuthasan. Mun bheil an Tighearna gràdh air sìor a bhòrd. Ach a-rithist, tha e ag ràdh, bidh mo shluagh air an sàsachadh. Bidh iad làidir. Cha bhi iad air am mealladh. Cha bhi eagal orra. Bidh iad air an sàsachadh. 'S e an seo staid glè phrìseil. Staid a tha glè mhì-shamhalaichte. Coltach ri staid eile anns an t-saoghal a th' ann an seo. Tha cùmhnadh an aoibhneis fhèin dhen an staid a th' ann an seo. Bidh mo shluagh air an sàsachadh. O, chan eil seo idir a' ciallachadh gum bi sàsachadh coileanta aca anns an t-saoghal a th' ann an seo. Ach bidh an cridhe sàsaichte. Sin an rud a dh'iarras an creidmheach anns an t-saoghal a th' ann an seo. Agus tha e nàdarrach gum bi e a' ciallachadh cuideigin idir mar a tha daoine eile. Ach is e an nì as motha air a bheil a shùil, iarraidh air gealladh gun toirt agus gum bi a dhà aige maille ri Crìosd nuair a thig na h-uile nithean a th' ann an seo, a th' aige anns an t-saoghal seo, seachad, agus thig an sgaradh eadar corp agus anam. Tha an cridhe sàsaichte. Bidh mo shluagh air an sàsachadh le mo mhaitheas. Bidh mothachadh neo-thoillteanais a' meudachadh Eagal aig a' chreideamh nuair a sheasas e fa chomhair Dhè. Buidheachas dhò gum bi faicinn air a' bhuntainn dhuinn agus air dhaoine eile agus gum bi mar sin mòrachd na saorsa a thugadh dha air a dhèanamh aithnichte dha. Ma bhios sin fìor, chan ann airson an adhbhar a tha sin fìor, agus chan ann airson adhbhar sam bith eile, cha bhi nì ann a ghoirticheas de mhòr-dhìon. 'S e dìreach gum bi mòrachd tròcair Dhè air a thoirt fa chomhair dha, gum bi glòir an Tighearna air àrdachadh an sin, aithne a bhith air a thoirt dha, air an t-saorsa mhòr a thugadh do dhaoine a bha cho neo-aithnichte air sin. Agus mar sin, gheibh an creideamh bog a bhith sàsaichte. Seo, bha nì a bhios aig daoine eile nan staid a tha uile gu lèir mì-chomfortable. Eadhon anns an t-saoghal a tha seo, bidh an creideamh riaraichte le chamach nuair a dh'aithnicheas e gur e seo an nì a tha an Tighearna a' lorg is seall a bhios dhàsan. Agus mar sin, bidh sluagh an Tighearna, ged a tha iad san t-saoghal agus ann an staid caochlaideach agus mì-chinnteach agus neo-fhaighte, bidh iad air an sàsachadh an-dràsta. Is e luchd-cuairt a th' annta anns an t-saoghal a th' ann an seo, agus nan luchd-cuairt a tha ag aithneachadh gur e sin a th' annta, gu bheil iad an seo airson ùine bheag, tha iad ag aithneachadh gur e car luchd-cuairt a dh'fheumas a bhith aca anns an t-saoghal a th' ann an seo cuideachd. Agus tha an rud a thuirt an Salmadair mu dheidhinn freagarrach ann an tomhas cuideachd air an t-saoghal anns am bheil iad. Mar a tha sin againn anns an t-seachdamh Salm deug, an earrann mu dheireadh dhen t-Salm a th' ann an sin, far a bheil an Salmadair ag ràdh, "Air mo shon-sa, ann am fìreantachd chì mi do ghnùis, sàsaichear mi nuair a dhùisgeas mi le do chosamhlachd." Ah, uill, cho luath 's a chì duine gnùis Dhè ann am fìreantachd, tha e làn sàsaichte. 'S e sin dòchas, aoibhneas agus taitneamh nuair a chì e gnùis Dhè ann am fìreantachd. Tha e ga ghabhail mar fhraoch bhlasta, mar fheàrn, mar bharail, mar gheall. Bidh aige na h-uile nuair nach bi sìon ann nas motha. Chan fhada air am fear àbhaisteach a sin, chan eil. Ò, nach glòrmhor a tha comhfhurtachd an sgìth. Tha dìreach mar sin, nan fhraoch bhlasta, dhen an aoibhneas a bhios aig na creidmhich ann an glòir. Cha bhi bàs ann, cha bhi pian, cha bhi peacadh, chan eil pian idir. Agus a-nis, tha fhad 's a tha e anns an t-saoghal a tha seo, tha fios aige nach e seo a chuairt, ach gun do dh'fhàg e a' chuairt, bha cothrom gu Dhè agus mar sin faodaidh e bhith toilichte. Dè mu luach air an t-sàl gu lèir, tha an Tighearna ag ràdh, le mo mhaitheas. Le mo mhaitheas. Is e seo bun no màthair-adhbhar an sàsain. Sa 5mh rann tha e ag ràdh, mar sin a leughas, oir shàsaich mise an t-anam farsaing agus gar anam ocrach lìonadh. A chàirdean, is e Dia fhèin maitheas iomlan agus maitheas a-mhàin. Tha Dia math agus tha e a' dèanamh math dhuinn gun sgòr. Tha a gnìomharan uile math. Ach nach cuidear a ràdh gur e maitheas fhèin, gur e Dia maitheas. Chan eil nì ann ach maitheas. Tha ann am maitheas pearsanta, am maitheas moralta, am maitheas anns an fhreastal, am maitheas anns an t-soisgeul, a ghràdh. Agus cuimhnich, tha maitheas cho do-sgarte o nàdar 's a tha an aonfhalbh. O, chan eil anns an t-soisgeul gu lèir ach aon, mar gum biodh, sgàthan mòr anns am faicear maitheas Dhè. Agus tha saorsa le ithe gu lèir anns na faclan, ann an òran nan n-aingeal, deagh do dh'aon. Nise, dè bhrosnaicheas an ciontach? Dè mhisnicheas an duine ciontach? An duine a tha claoidhte, no iomagaineach, no amharasach. Dè bhrosnaicheas e? Dè mhisnicheas e? Ach dìreach a bhith ag amharc air maitheas Dhè. Cuimhnich nuair a mhiannaich Maois glòir Dhè fhaicinn. Rinn Dia an uair sin cinnteach dha gum faiceadh e a ghlòir. Taibhsich dhomh, guidheam ort, do ghlòir. Agus thug e, sgrìobhte, thug e air a mhaitheas dol seachad na làthair. Agus bha e mar sin ag innse gur e a mhaitheas a ghlòir. Feuch dhomh do ghlòir. Agus thug Dia air a mhaitheas dol seachad na làthair. Sa taibhseadh mar sin gur e a mhaitheas a ghlòir. Thug e do Mhaois an nì a dh'iarr e, mar a chunnaic Dia e a' cur fèin air sin. Nise, seall air maitheas Dhè anns an fhreastal. Nach eil thu air do shàsachadh leis? Nach e an-diugh, nuair a sheallas tu air ais air na chaidh seachad le do bheatha, a h-uile dòigh air an do rinn an Tighearna gnothach riut, a h-uile h-àite dhan tug e thu, a h-uile strì a bh' aige riut. Nach e gu bheil thu air do shàsachadh le maitheas anns an fhreastal. Seall fhèin air maitheas a ghràis. Nach eil thu air do shàsachadh? Tha thu ag aideachadh nach robh aon àm a dhèanamh còir ort, ach thug e dhut a ghràs fhèin, agus cheannaich thu fèin-pìob, agus thig thu maille a ghràs a th' ann an sin, leis a bheil thu a-nis air do shàbhadh, cho fad 's as beò thu, agus gun sgur idir nuair a thèid thu dhachaigh maille ris fhèin, tha thu làn shàsachd le a ghràs. Ach seall air a bhainneas na shoisgeul fhèin. Ann an soisgeul fhèin. Nach eil thu air do shàbhadh? A bheil rud sam bith a dhìth? Ò, chan eil. Tha e uile an seo. A h-uile cunnartachd air a bheil mi gu fèin. A h-uile nì tha mise feumach air, air mo bhìdh tron fhàsach an seo. Tha e agam anns an t-soisgeul. Ach chan eil mi neo-chinnteach idir, chan eil, no neo-choileanta, no mì-thaitneach, tha na h-uile, air a bheil mi gu fèin agam, do bhrìgh gu bheil maitheas Dhè air fhoillseachadh dhomh ann an soisgeul a-rithist. Nise, tha maitheas Dhè coileanta. Tha e iomchaidh. Agus tha e buan gu sìorraidh. Agus sin, nach tric a tha maitheas Dhè air a dhìochuimhneachadh leothasan a tha faotainn cho saidhbhir agus cho caillte o bhonn na tìre. Tha sinn cho duailteach air a bhith a' gabhail na tìodhlacan a tha buileach ann, a bhith a' mealtainn nan tròcair agus a' dìochuimhneachadh an tì a thug dhuinn a bhith a th' ann sin. Nach ann mar sin a bha Israel fhèin? Dhìochuimhnich na h-Israelich Dia a shaor iad. Agus nach tuirt iad, "Ò, nach fheàrr dhuinn trìthean do dhèibheil." Sin a shaoil iad, dhen an t-saorsa mhiannmhor, mhiannmhor a thugadh dha. Nach biodh e na b' fheàrr dhuinn tilleadh dhan an Èiphit na bhith a' dol air adhart air an t-slighe a tha ann sin. Mì-thaingealachd agus fhèin gu bheil e fìor mhath timcheall uile gur ann mì-thaingeal gu tric a tha sin. Ah, uill, tha. Ged a tha sinn mì-thaingeil, fhèin gun can sinn gu bheil sinn làn-dìreach le maitheas Dhè, agus gu bheil e gar sàsachadh. Is dòcha gur e glè bheag dhen a' chinne-daonna a tha beò cho làn dheth agus a tha air an sàsachadh cho làn leis 's nach bi iad ag iarraidh sàsachadh a bharrachd aig àm sam bith. Tha duine gu dearbh air a shàsachadh le maitheas Dhè, a' ciall a bhith beò air a' mhaitheas a tha ann an sin, agus is e sin, cuimhnich, Crìosd fhèin. Bhith beò air Crìosd, a bhith a' toirt fa-near gu bheil ar tobar uile ann an Crìosd agus uime sin a' tarraing na h-uile uair. 'S e sin a bhith air ar sàsachadh leis. Tha sinn air ar sàsachadh. Chan iarr sinn dòigh teàrnaidh eile ach sin a chòmhnaidh Dia, agus 's e sin a tha gar sàsachadh aige. Agus ma tha sinn an seo a tha fhathast gun Chrìosd, cuimhnich, chan eil sàsachadh ann an nithean an t-saoghail idir. Cha bhi. Chan eil annta ach nithean a chitheas le ùine bheag, mar a tha ar beatha fhèin, agus an dèidh sin a thèid às an tionndadh. Agus bidh dè th' againn anns an t-saoghal a tha an seo, feumaidh sinn am fàgail uile nuair a thig an gaoth gar n-ionnsaigh, agus feumaidh sinn an saoghal fhàgail. Cha bidh nì againn, agus, o, nach bochd, nach bochd a bhith. Bochd, mar nach eil nì sam bith bochd anns an t-saoghal a tha seo a bhios an duine, agus a' dol a-mach bho nithean math an t-saoghail a tha seo, ach gu leòr aige, aige, air a bhith air a shàsachadh le maitheas Dhè. Cha bhi càil idir aige. Bidh e mar a bha, mar a bha an duine-sàillibh anns a' chogadh. Bha e ag iarraidh gun cuireadh, gun cuireadh Abraham Lazarus le boinne uisge. Mar bha e air a thrèanadh gu mòr. Dh'fhàg e a thaigh, ach tha sàillibh ann an Crìosd. Buidheachas do Dhia airson a shìorraidh do labhairt. O, gum biodh e fìor math an sin aige, gum biodh sinn dhen an t-sluagh a th' ann an seo. Agus gum biodh e fìor math an sin aige, gu bheil sinn air ar sàsachadh le maitheas Dhè. Gu bheil sinn Anns a' 14mh Salm thar an fhichead. Agus aig a' 15mh rann, dà rann, air fonn Saint David, agus fear togail am fonn, Fionnlagh Dòmhnallach à Steòrnabhagh. Tha sùil Dhè air fìreanaibh, 's a chluas rin glaodh gu fìor. Tha sùil Dhè Seinnidh sinn a-nis anns an dàrna Salm thar an t-sia fichead, agus an dà earrainn mu dheireadh. air fonn New Cambridge. Is fear togail am fonn, Coinneach MacLeòid à Steòrnabhagh. An taobh a-staigh dod bhallachadh, biodh sìth is sonas main. An aonamh salm thar an t-60, agus a' chiad dà earrainn dhen an t-salm air fonn French, agus fear togail am fonn Calum MacMathain à Coitheanal Bharbhais. Mo shùilean togaim suas a chum nam beann, on tig mo neart. Mo shùilean togaim suas. Nì a rinn talamh agus nèamh. Murt aca le teas. Leig dod chois air chor air bith. Sleamhnaich i gu bràth. Gabh-neil, cha tig sinn air do neach. Air coimhead ort an-dràsta.